isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kumusta kayon? Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo aroli ti Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan iti nagan aroli. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibingla ito'y pakasaritaan ti biyag ko. Amok nga awanak iti posisyon tapno mangted iti advice wenno pamagbaga. Ngam sapay la kumatag serbi nga adal daytoy kadagiti makangag. Uray saan anasaya at tinagbalin apadas ko iti kalabas in karigataklat tamet ti binmangon. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Gusto dahi na panagsang-sangit nyo, mami. Limlim-tigan dagiti matayo. Gapwede ka sa sangit yung. Awanan. Saan tayo na makita pa yung pulos ni Ama yung Ronnie, anak ko? Mami. Bye-bye, anak ko malaang. Kaya't ko nga ipapastilita yung marikrik na. Nang runak at maudin nga aldaw ita ti pan nakalamay ti Ama iyo. Maawatak tirik na yo, mami. Ang madandanagan akmet iti kasasaad yo. Manipon na irugian na lamayan ni daddy. Awan pa'y husto at urog yo. Awan rumbo nga pagtanaga manak ko. Di ka kadiang tanag, tawanda ka sa mapasama kanya. Mami. Nagsakit lang amin a panunutan ti kalat nga ipupusay ti Amayo, anak ko. Kasla nagrigat nga aklunan ti kastoy, napasamakan ko, anak. Uwan nga ron. Ano man niya nga eh. Talaga kasta tibiyag, mami. At daw mo una. At damot maud-udi. Talaga siguro nga aging galangan di tatibiyag nga inpabulod ti Diyos ka ni daddy. Kasano tayo pa'y nga taitan. Tawan matan ti Amayo. Awanin katulungak amanggad para kadagiti inaldawa kasapulan tayo dito'y balay. Nang runa unay ti panagadal yung agkapsan. Bayan nyo. Tagsapula kiti mabalin ko apakitang danan. Kabayatan ti panagadal ko. Iti kasta, matulungan kayo umot. Raisa! Raisa! Apay ka di, mami. Ayabam ni Manong mo, tamangan tayon. Manong Rolly! Manong! Wan! Umayan! Mala, agtugaw kayon, tay dasar konti pangrabyan tayo. Wan, mami. Anya nga itinluto masiden tayo, mami. Ay kat anusan tayo manin ato'y linambong nga ugot ti kamuti anak ko. Isawsaw tayo iti bugoong at dasili kan kalamansina. Manan? He? Makaumamat? Diyay kumamat karnia. Tapno maganas kumat-timangan. Hala ni Manong. Agpili-pili pa ilaang. Nuan niya ti adda, di iso ti anusan tayo. Makaumamat nga raw. Iso lang nga iso ti masidsida. No agpili-pili ka iti masida, di si kanti manggat, ta si kanti gumatang iti naimas amasida, Manong. Ala, husto da itan anak ko.
Bayan mo, tanumalakok amin dagiti natang nga isursur ko inton bigat, gumatangak itinaimas asidaan tayo. Rolly, bumangon ka ditan, aldawan. Anyat oras na ya, mami. Agalasing kun iti agsapa. Bumangon ka ditan, taing kailuto ti pamigatan nyo kini ading mo. Masapa ak arumwar tapno masapa akmet amakalako. Madamdaman ton. Nasapa pa imat. Bumangon ka kit din, tapno saan kayo manen amala daw ama pa nag-eskwela. Wen. Sige tamapanakon, ilutom ton ti noodles kan itlog nga aday dya lamisaan. Mamigat kayo pa sakbay amapan kayo ag-eskwela, wan? Wen. Riingom tumatan di adem. Wen. Wen ka awan, inton madamdama awan tumanan ti matungpal. Bumangon kan atani aldawan. Sa dino nga taman ay tinagpistuan ni mami dito yung palengke. Jakmat makita dito eh. Ambangan mo ijay abanda ti ayan na. Mapana ki jay. Ni. Naglukon da ijay alalaki. Gaputa bisi ti aglak-lako iti grocery. Inagawaan naman tinangalay ti tinapay. Inpisok na iti igam na nga ikuwang. Laklakayan. Ngamkas jay kitin ti aramid na. Timarayan ti lukak. Rolly anak, adaak dito eh. Rolly! Ijay gayam abanda ti ayan ni mami. Umaya kundi ta mami. Agawa ang tatulungan nak dito eh. Wan! Awanan ti lalaki. Jakmutan na siputan ti nagturuan na. Tinasayaat. Mapana ko niti ayan ni mami. Iti kasta. Makaawid kami matan. Manong Rolly. Uy, Manong Rolly. Apay ading? Anya ti panpanunutam? Apay adi ka matagtagar eh. Ay kwa? Hala, mabagbagtit kan samutan Manong. Agis-isam kamutan nga awan makagapo. At dala ang nalagip ko ading. Ala, agawa am kit diti magna. Tamakadanon taadago si jay balay. Masapak amapan ijay palingke. Apay amasapak ka kat maladla daw mo't nga awid ni mami. Tulungan nakpay iti assignment ko. Inton nga ramiden tati assignment mo. At dapay ngamin papanak. Sakbay amapanak iti ayan ni mami. Sa dino ti papa na Manong. Basta. Ala, agawa am timag na ding. Anya ngay talutlot mo, Rolly. Tinola, mami. Tinola ko na? Wan nga rod. Kaya't mo asawan. Karni nga rod, ti pangrabyan tayo ita. Ay kat syempre Nangalaam ngay iti karni anak ko. Ay, kwa? Basta. Di yun damagan, mami. Ay. Di ka agar-aramid, Rolly, ha? Nay, Di kay kadiagdanang. Tawan ma di nga inaramid ko, mami. Siguradom lang. Wen ka di. Alag, tugaw kayo ditan. Tasya akong ti mangidasar iti pangrabyan tayo. Nay, anya ngay dagita insangpat mo Manong. Ay, kita, lukatam ti iko bag tapno maamuam. Nan, kita man. Nay, dilatam at Manong. At dapay gatas, kape, kan tinapay. Wen, imbagla nga ikapita inton agsapa. Sakbay amapantag eskwela. Nangalaam ngay kadagitoy Manong. Secret.
Hala ka! Tinakaw mon samot dagita, manong. Ha? Tinakaw sa sawammat? Saan ko tinakaw dagita, Raisa? Sa dino ngay nga ron tinangalaam no saan mo tinakaw? Ha? Ay, kwa? Basta. Diskartik mat Unay kalakit din aya. Basta saan ko tinakaw dagita ding. Promise. Pexman? Wen, Pixman, mamatay man. Ala, ipan mo kit din dagita ijay kusina. Naimbaglaan nga da basto tayo iti manungal daw. Dating gawi. Diskarte lang mo't gayam ti kasapulan. Tapno makaraman ka iti agkakaimas sa makmakan. Dituya ko nga gwisto. Tapno nalaklaka at umaray. Dayjay abakay. Kaslabak na ang tilangana. Sigurado nga ado tilinaon tibag na. Awan ti daddo maapagnaan na. No saan laang adito'y ayan kaw. Jakpat man dayto yan no kasanaw. Dayjay agturungan dito'y. Agsagana ang matan. Ha? Awanan ka itibain! Anay ko! Daytoy pa'y Anay ko! Oo, suston, ma'am! Suston! Pangasiyo! day tatirumbangkan ka! Agtatakaw! Daytoy pa'y Puston ma'am. Di yun dangran. Tamangan da kayo pa iti makaswan o bilang lahay. ha? Agtala ka. Agtatakaw day tatao! Ibalod yo! Tapno maikan iti pagnakman na! Ibatanak, sir. Pangasi, ma. Tumalnakan. Ibatanak, sir. Sa dino tayo nagtidadakil mo. Awagam ita. Tagsasarita tayo iti presinto. Kaasyan nyo kumati anak ko, sir. Pangaasiyo. Ikan nyo kumapay iti tsansa ng agbalbaliw. Sige. Palubusak nga gawid ka anak yo, misis. Nga masapol ngagtungpal iti ibagak nga ramidan na. Ha? Anya nga iti aramidan ti anak ko, sir. Community service. Tumulong aglinis nga awan bayad na. Agtrabaho iti libre iti kahit ko asawan. Tumulong agdaros, agwalis, agibaling iti basura ken nadumapay. Sige, sir. Katagyaman ako na eh. Awanan yaman na, misis. Basta lakit agtungpal ti anak yu ti bilin ko. Iti kasta, awan ti agbali na parikot. Talo abulan nga ramidan na reta. Umay ag-time in, kan ag-time out iti opisina. Tapno amok, no aramidan na matlayang timbagak. Sige, sir. Bayan nyo ta siya mismo ti mangibaon kan kwa na. Kalpasan ti klase na. Kat ulitak manan ti agyaman, sir. Ay, una ini kastoy abiyang. No saan ako maanatiliw idi? Saan ko mamata kastoy ti malaklak? Am ko ita? At tatakaw! Ha? Mi? Naglukon doy jeng obi? Bibi! Daytang namin! At tatakaw ka! Isu ang madusdusa ka, be! Bibi! Bye-bye akman latan. Jakrubang atutupan ti kaskan ko ana. Amangan no mailaw anak. Kat anya pa'y ti maaramid ko. Tinasayaat. Palpasel kon daytoy. Tamapanak pa'y agbasura inton madamdama. Kat, anya nga iti planom ita tanalpasan ti talo abulan apa nag-community service mo, anak ko. Jakpay mo, mami. Pangaasim tadi mon ulitin pa'y tisigod nga inaramid mo. Dakas ti agdakaw, anak ko. Pananggundaway dayta iti padam a tao. Wen, mami, di kay madanagan. Taawanan iti panunot ko asublyanan pa'y dayta nga aramid. Agyaman no kasta, anak ko.
Padasak samat ti agkargador ijay palengke, mami. Nasaysaya at payanak ko. Adumat kit di dagiti agpakpakumboy no kwa. Podno abasit laang agatadit itadda. Ngam numaurnong ay kadakkel mat Uwan, mami, ano sa kon ti agkumboy? Uray basit-basit laang. Tinapatag, adda. Husto ka anak ko. Kan oray basit-basit laang timatmat gadam. Tinapatag, nalinis ti trabahong. Naimbag ta simmangput ka nanak ko. Tulungan na kon amang yurnos kadagiti lakok taagawid tan. Uwan, mami, Ni ading mo nga Apay, saan kayo ang nagkuyog? naudi pa ijay pagadalan, mami. Kasta ka di. Uwan, mami, agsardengag sa nga giskwela. Anya? Ni, apay mo't ngayon ako. Masadot ako. Anya? Ay sana anak ko. Agtuloy ka lat nga agadan. Itikas na, makaturpos ka. Kat addan tumat maipagpanakil mo. Pababainak nga rodon ijay pagadalan. Nagaduti bulya ka, dala. Ay na, di mo latta ka din ikaskaso dagita mang bulbulikan ka anak ko. Bay amlat tayo na. Ibaga dalat tati kayat da nga ibaga. Saan ka kumaapa-apekto kadakwada anak ko? Basta, madikon ti agiskwela, mami. Masadot ako. Ay saan ang mabalin ko nakmanen, Rolly? Bay am tamapanak to ija iskwelaan nyo inton bigat. Mapan ko ibaga iti maestrom dagiti mang bulbulikan ka. Saanan, mami? Basta saan ako na sumrag. Masadot ako na talaga. Saan abale? Amok tin ti agsurat ka nagbasa. Yading kulangan na ray sa ti agtuloy nga giskwela. Anya? Ang Rolly anak ko. Agsapulak langan iti mabalin ko apakitang danan. Tatulungan kayo langan amang paadal ken ni Raisa. Nakitak ti panagpursigim iti biyag, Rolly, Barok. Napanak nakakmeten ti panagbalbali mo. Agyaman ak, Sir Oscar. Tayat mo ka ti agnegosyo. Ha? Ikaw dalang tasak ti makamoy ti pagpuunam. Inutom to abayaran, apaman na makawadwad ka. Agpaiso, sir? Well, no kayat mo saklay na mismo ti mang supply kan kay ti bagas kan itlog nga ilakom. Ay na, agyaman ako na, Sir Oscar. Kat ikari kajak tupulos sayangan ti panagtalakyo kanya. Ikarik nga ramidak amin nakabalak. Tapno na saya at to ti pagtungpalan ti negosyo arugyana. Kaya't yu asawan, papa. Inik kanyo iti kwarta da dya aroli, tapno mang rugi iti negosyo. Waniha. Angam apay, papa. Parang ko nakakatsaan mo't siguro andakas ti tumulong. Wen, ada akong dita, papa. Angam nagdakil agatad ti intedyo kwa na. Imbag no isublinan tumatlaang da dya kwarta. Isubli naman kan saan. O kailangan kanya, Tricia. Anya? Ay, sana mabalin, papa. No di na isubli, siyak to timang singir kwa na. Ay, saan iha? Dahil tati di mo araramilan. Papa, di bang ti agtalag iti no asino laditan. Amo yung mat asigod nga agtatakaw day dya aroli. Kasano, no takawan da kayo manan, kas iti sigod nga aramiden na ijay grocery. Hoston, mamin ano ka di nga ibagakin ka, ang nagbalbaliwan jay tao. Angam, papa. Pagrikyaran ta ka di manen, dati abanag. Kasano ka? Tricia, iha, naibagakon ken katirason, no apaya kayat ko at tulungan ni Rolly. Isa pa nga asim, tadi na kuman kontrain pa'y.
Dahito iti tayo, mami. Ay naagyaman ako na yan ako. Talaga adakkelan ti nagbaliwan ti biyag tayo. Manipod nagnegosyo ka. Wen, mami. Kat utang ko amin dagitoy ken ni Sir Oscar. No saan nagapuken ko na? Sa anak mo't anagbaligi anagnegosyo. Amom ka di nga da sayang gusang anangag ko may papankin ni Sir Oscar. Anya dayta, mami. Sigod matlang gayam kano a kargador ni Sir Oscar. Adda kano baknang anang tulong idekan kwa na. May sa kano a Chinese. Iso na lang tanatayan da di baknang. Awan anak da. Iso ani Sir Oscar tinang tawid iti amin a kinabaknang na. Dayta laeng gaya. Kunaklakit din nun niya dayta sayang gusang nga ibagbagayo, mami. No kasta, amumon ti may papaniti dayta banal? Wen, mami. Naistorya idi ni Sir Oscar kanyak. Jakmeten na dakdakamat kada kayo. Tanagbalin tayo mat nga rodan abisi. Manipod addan to'y pwisto tayo iti bagasan. Talaga nga rod anasingpet ni Sir Oscar. Wen, mami. Kinapudno na. Amuna pa iti panagtaktakaw ko iti jay grocery na. Ngam binaybay anak. Taamuna ka naw tirik na ti awanan. Pinalpaliw na ka naw. Nakita na ti panagkarkargador ko. Aging ga tinulungan na. Talaga nasaya at latamot ti Diyos kada tayo anak ko. Mamati ak nga inaramat na ni Sir Oscar. Tapno agbalin a parabor iti pamilya tayo. Kat ipagpanpanakal ka anak ko. Ngamin, kinabailam a pinaduras ti negosyom. Kat ita, laklak amon tayon ti bunga dagiti rigrigat ken sakripisyom anak ko. Miss F, ado dagiti sayang guseng wenno sao dagiti tattao amang mangeg ko. Ati kano sigod nga agtatakaw ket agtatakaw tulatta aging gattong palbiag. Ngem ko nakmet saan apudno dayta. Ngamin tunggal tao a nagbasol wenno nagbidot kabaelan na ti agbalbaliw. Kabaelan na ti bumangon no lakit di takayat na. Jak ibaga a proud wenno ipagpanpanakkel ko ti naglabasak. Ngem ket di ipagpanpanakkel ko ita no anyaman ti balligik. Jak ibagbaga daytoy tapno ipagpanakkel dakmet. Ngem ket di ibagbagak daytoy para kadagiti padak a nagbidot wenno nagkamali. Nga iti tunggal panakidaksanggasat tayo iti biag adda ket adda baro nga agsapa amang ted kada tayo iti baro anamnama. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Rolly. Ken ka pagayam, Rolly. Ti panagbalbaliw ti maysa a tao ket addamet laeng iti mismo a bagina. Ti panagbalbaliw ket saan nga inkapilitan. No di ket kusa wenno voluntaryo manipod iti mismo a masaknan. Kunada nga roden adda rason ti tunggal banag a mapaspasamak. Isu adi tay rebeng nga i-judge ti maysa a tao no di tay matammo ti pagdaldalanan na. Alakastan pagayam, Rolly, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.